Nôl am amgylch y Defaid gyda'r bryd Tregaron. Dwi'n credu, Dewi, fod yna gynlyniad ar y gorwel? Oes, ar y gorwel edrych yn debyg. Yn sefyll ar y brig ar hyn o bryd mae tad Tom Llamiangel y Creiddyn. So, mae Milwyn yn symud mlaen i fod yn y drydydd safle. So mae'n frwydr rhwng y Cardis nawr 1, 2 a 3. Sir Gar yw'r ail. O, Sir Gar yw'r ail. O, reit. Pa'n gofio am Sir Gar? Mor bellai bod y Cardi'n sefyll ar y top, ys dim oll. Ond, yn aml iawn, mae rhwng y ddwy sir yn dweud fan hyn yn y bryd yma, beth bynnag. Ond yn gyntaf ydyn ni Tom a Bethan Pentre Fawr ar hyn o bryd, Llanfiangel y Creiddyn. Yn ail wedyn teulu'r Lloyd o heol Abergorlech Sir Gar, a wedyn fel ti'n gweud, Milwyn yn drydydd safle ar hyn o bryd eto o Geredigion. Ti'n meddwl fel un mae am fod? Wel, maen nhw gyd werth i weld o'r teg. Mae'n dibynnu ar dast y beirniad. Maen nhw wy'n menyw i'r cyfan yn un. Maen nhw matcho'n dda yn dyn nhw. Mae wahanol teip o gots ar yr... Oes na newid? Wel. Oes. O, ar y funud, mae'r cynta yn mynd nôl i'r trydydd safle. Oes, mae'n dipyn o newid. O'n i'n disgwyl hwnna wedi gwir. Na. O'n i'n mynd i wei yn ywlaniad tyn ar yr par oedd yn ail nawr sy'n gynta. Ac mae'n edrych yn debyg bod nhw wedi cymeryd ffansi'r beirniad. Mae'n beth da i Gethin Lloyd ar teulu, ond ddim cystel i Tom a Bethan Pentre Fawr. Na, mae'n dal yn drydydd, mae'n dal yn le da i fod cael carden yn y ffair ean dipyn o gamp. Ti'n meddwl fel hyn mae am fod? Na, dwi'n credu fod o newid eto fflir. Ie, na sio dewyn yn fan hyn, ond mae'n anodd i ni dweud heb fel cyffwrdd yr oen, ond ie, mae'n dipyn o newidiadau mynd mlaen. A bod nhw newydd, dyn ni'r pedwerydd safle lan yn ail nawr? Do, ie, so, ti'n bod, a mae Milwyn wedi symud fan o fod yn pedwerydd, i wan bod y cyntaf yn y rhai, so mae'n anodd dweud ar hyn o bryd. Wel, am ddrama, Dewi. Drama, mae'r gystadleuwyr i gyd wedi exeitodd, maen nhw'n siŵr le mae pawb yn mynd ma. A'r dorf o amgylch hefyd, dyn ni'n dweud? Eden. Felly, yn yr ail safle nawr, mae gyda ni Dylan Davies, mae sadda Sir Gar, a'r Cardi ar y brig, Milwyn Davies, Pant y Robin. Mae Milwyn dangos yn y sioe ysbrynydde hefyd, ac yn gael llwyddiant. O gyda fe ddau bar fi'n credu yn y dosbarth, ond mae un par ar y top, le oedd y moyn bod fi'n siŵr. Robert Lewis, Cwm Doeddwr yw'r beirniad. Fe yw'r unig un sy'n gwybod beth maen nhw fel heddi. A mae wedi cadw ni ar blaenau'n rhad, ond ti'n meddwl bod e'n mynd i aros gyda'i benderfyniad nawr? Wel, byddwn ni'n meddwl bod ond sy'n ni'n cael gweud chwaith rhag ofan wedi eto, ond mae'n edrych yn god debygol falle bod ar fi wneud penderfyniad nawr. Wel, mae'r cystadleuwyr yma wedi cael modd i fyw yma. Do, ond eto ar ôl dweud hynna, fel penderfyniad ydi o, ond mae cyffwrdd nhw am yr ailwaith a bethau'n gallu gwneud gymaint o wanaeth, a mae'n symud, mae'n symud o fyny eto. Felly mae Tom a Bethan Pentre Fawr wedi mynd o'r safle cyntaf, lawr i'r 5 safle nawr. Yndi, so, ti'n bod, yn amlwg mod i ffeindio rhywbeth yn wahanol y tro cyntaf. Dwi'n meddwl bod e wedi wneud i benderfyniad o'n. A dyna ni, sel ei bendydd ar y drefn. Ar enillydd yw Milwyn Davies, Pant y Robin, Ger Aberystwyth. Ti'n nabod e'n iawn? Di, Cardi, ardal Trysant, diadell lefel Cymraeg. Drian ar dda, drian ar Milwyn, dyn ni'n gweud. Mae dda bod e dal afel arni. Mae'n licio gwneud beth o fel a triciau pan chi'n y cylch, yn dyn nhw? Ynddo, wedi gyda bryd Cymraeg, mae dyn nhw mor gyfarwydd a cael ei handlo a bob beth. Defaid, diolch o galon i chi'ch dau. Ac fe nawr, a'i draw i gael sgwrs gyda Milwyn. Llong gyfyrchiadau, wel am ddrama. O, bendigedig. Yes, yw beth. Nes i'n meddwl yw beth. Ac os chymod, ni ddim wedi tynmo, cribod yna. Y mag ni, efo'r Defaid uchel yma, wy'n meddwl bod i set chymod. Gadael y penbrith a'r Cymraeg yma heb ei trymio. Yn naturiol? Yn naturiol. Cadw popeth yn naturiol. Popeth yn mynd yn iawn. Na, wy'n mwy hapus. Gyd i beth bod mwy hapus yn gwneud gwir. O chi'n y lle gywir? Lle gorau allech chi bod? Wel, lle gorau debyg iawn. Ond chymod, sy'n ni'n poeni ddim, sy'n ni'n cael dim wedi. Achos fi'n gystadlu yn y sioe ystod yr haf, trwy'r haf. Yn sioe bach Ceredigion. Os dim un yn mynd, na wy'n ddim yn misio nhw. Wy'n mynd tynio nhw i gyd. A wy'n hon yn ffair wanwyn, yn y sioe amaethyddol a'r ffair ia.
A wrth y modd yn cefnogi. Dim ond fi'n gael breis, ond wi yn siafft heddi bod fi wedi cynnu hwn. Be fyddwch chi'n dathlu iddo, mae'n siŵr. Dim o'r eich. Sa'n gweithio ar y fawr iawn. Diolch yn fawr. Thank you.